Ытыс тыаһына бэлэхтээн биэрин доҕоттор. Бүгүн биһиги доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммут обществоларын Мэҥэ Хаҥалас улууһун улуустааҕы обществоларын чилиэттэрэ кэлэннэр Далбар Хотун диэн конкурс бу Петровка нэһилиэгэр ыыттыбыт Айыллаан кулуупка барыта 13 кыттааччы күөн көрүстүлэр. Бэлиэтээн итиэхэ наада урукку да сылларга кыттар этибит, ол гынан баран быйылгы сылга өссө элбээбиттэр, эһиил өссө элбииллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Быйылгы сылга биһи түөрт этаптааммыт бу конкурсу ыыппыт буоллахпытына дьоннорбут сүрдээҕин бэлэмнэнэн, сүрдээҕин үөрэн-көтөн туран кыттыбыттарыттан бэйэбит да санаабыт көтөҕүлүннэ. Уонна оттон конкурс конкурс курдук алта номинация оҥоһуллубута. Ол номинанна биэс номинант уонна биир далбар хотун кыайыылаах. Ол оннуттан эмиэ бэйэбит сэмэй бэлэхтэрбитин туттартаан улууспут аатыттан тюльпан тыыннаах эбэкки дьөрбөтүн барыларыгар конкурсаннарга уонна группордарга туттартаатыбыт. Бу конкурспутаттан сылын аайы ыытыллар, онон халҕанан иһин биир бара туруо дии саныыбын. Онон оттон дьоннорбор кыттыбыттарын иһин өссө төгүл барҕа махталбын тиэрдэбин. Наҕараадаламмыт дьоммун өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна барыларыгар баҕарабын бу сааскы сандал сылаас күннэр кэлбиттэринэн, сааскы бырааһынньыктарынан эҕэрдэлээн тураммын кытаанах чэгиэн доруобуйаны баҕарабын уонна дьиэ кэргэттэригэр дьолу, соргуну, ситиһиини. Бу Айыллаан кулууп үлэһиттэрэ биһиги этиибин ылынаннар Дарья Ивановна дьоннорун кытары наһаа үчүгэйдик сүбэлэһэн, биһитини поддержкалаан, бу улахан конкурспутун ыытан көмөлөспүттэригэр барҕа махталбыт улахан. Онно өссө бэлиэтээн этиэм этэ, биһи улууспут Эркээйи хаһыат редакциятын коллективын эмиэ дьэ бу бырааһынньыктарынан уонна самда сааһынан эҕэрдэлээн тураммын өрүү кинилэр биһиги ыытар мероприятиеларбытыгар корреспонденнарын ыытан бу туох баар мероприятиебытыгар биһигини кытары тэбис тэҥҥэ сылдьаннар ыытыһалларыгар биһи үрдээҕин үөрэбит уонна биһи кинилэр кэллэхтэринэ олох стимулланабыт уже өссө төгүл үрдээн биэрэбит уонна билиибит көрүүбүт уонна этэрбит тыынарбыт өссө даҕаны тупсар курдук. Бүгүн сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолан ааста. Тамара Николаевнаҕа уонна тэрийбит дьоҥҥо барыларыгар истинник махтанабын. Биһи кыттааччыларбыт уон үһүө буолан кытынныбыт. Этаптара син сложный оҕустар. Билигин бу миигин бэлэмнээбит Айыллаан кулуб үлэһиттэригэр Николай Петровичка, Татьяна Юрьевнаҕа, Мария Васильевнаҕа уонна инвалидтар обществоларын председателигэр Любовь Егоровнаҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Кинилэр миигин билэмнээннэр мин бу Далбар Хотун үрдүк аатын ыллым диэн турабын. Уонна мин кинилэргэ баҕарыам этэ барыларыгар кытаанах доруобуйаны, күөх халлааны, иллээх-эйэлээх олоҕу, дьолу-соргуну. Уонна маннык тэрээһиннэр өссө да буола турдуннар, кэҥээтиннэр диэн баҕарыам этэ.